Hola, ¿cómo están? Aquí tenemos un 2013 Volkswagen Jetta y el carro vino con un problema. Primeramente tenía la luz prendida del el código P0442, que quería decir un liqueo en el sistema de evaporación del tanque. El cliente le cambió la tapadera de gas, pero lo que estaba notando en el futuro es de que cada vez que ponía gas, el carro inmediatamente no prendía, ¿verdad? Que prendía como el segundo llavazo. Entonces el cliente lo trajo y lo que encontramos esta válvula que se llama EVA Purge Solenoid. Y claro que arreglamos el problema, ya le pusimos gas también y el carro comienza perfectamente. Esta válvula se miran, claro, no vamos a enseñarle cómo va ahorita, pero esto se remueve, se levanta de aquí, ¿verdad? Y esta parte aproximada en este lugar debajo de la tapadera, ¿no? Entonces, para que tengan una idea, cualquier pregunta, cualquier comentario, no se olvide de hacerlo, pero podemos ayudar inmediatamente.